Michael kom út. Alveg, Michael, hvað er Michael? Ég veit enga hefur eitthvað. Lítið kassa, stóra kassa. Svona, flottir á það. Lítið kassi.
Strákar, Sindri, við erum tilbúinir. Við megum ekki allir sækja fram í einu.
Jökull, ég var að fara að koma að hjálpa þér. Sindri, kom hérna. Ragnar, koma hér. Siggi, fara úr peysunni. Já, þú ert að vera eins og hinir. Já, þú mátt alveg vera líka. Eru næstu lið tilbúin? 5, 4, 3, 2, 1 og byrjum! Úlfur, koma að fullu strax! Mamma, hvert er fara? Frábær vörn! Úlfur, koma að hlaupa! Já. Já, koma! Frábær! Yes. Já, og næsti! Já, gott Ágúst! Ágá. Hei, Ágúst, Siggi! Siggi! Aftar, Háka á! Háka á. Háka á. Úlfur, Háka á! Farðu í vörn. Úlfur! Komdu ekki að. Ágúst! Fram á við, fram á við! Horfðu! Já, flott, Úlfur ákveðinn, ákveðinn! Ekki hægja við! Áfæð! Góði, áfram, áfram! Skott, skott! Úlfur, áfram! Ég fer boltan, það niðja. Úlfur, kontur hún aðeins nær nýjunni, boltinu þar já. Nei, frábært Úlfur. Komum svo mikið kall.
come on. Bóttum sig, aftur. Úlfur, hættu bóttan. Kona. Nú verðum við að hlaupa í vörn. Já, bak. Vel gert, Kimur, flott. Bóttum tilbaka, allir. Bakka tilbaka, Kristi. Víkingur aftan. Fast. Já, ég vil Víkingar. Aftur Siggi. Spila núna. Já. Gott spil, Víkingar. Áfram Kristi, já. Taktu þetta. Siggi, Sigurður, komdu ofar. Úlfur, komdu. Þú er að hlaupa inn í. Svo Úlfur ég. Óskar. Frábær haus. Hei, Úlfur, aftar. Reykján. Nei, þetta er orðið. Siggi. Vatnsnýttu. Sigurður Heiðar. Neðar, Víkingur, neðar. Rólega Siggi. Aftur Úlfur. Anna, vel spilað. Siggi. Gott spil, áfram. Flott Víkingar, halda áfram. Skáp. Gott Kristi, Jónbjörnum. Kristi. Gott Óskar. Áfram Víkingar, koma svo. Duglegur Siggi. Flott Víkingar. Ágúst. Prófa að kalla og sigga þess aftur. Farðu sjálfur. Þú erum að hlaupa. Kemur Víkingur, vel gert. Þau fara inni. Hot. Tilbaka. Sigurður. Allir eru undar horn. Úlfur, hratt. Aftur ákveðið. Gott spil Víkingar. Aftur, já. Gott spil Víkingar. Siggi, ekki plasti. Bekka, Fanna. Tilbúin, tilbúin, Úlfur. Gott skot, Kimur. Já, horfa. Svona já, frábær hugsun. Sigurður Heiðar. Aftar. Boltinn aldrei hinum megin. Kemur svona. Flott Reykján. Óskar, komdu sjálfur, það er ekki í þér. Ok, Sigurður Heiðar. Ok, þú spilað. Flott. Marta, bjóðu þig. Bjóðu sig. Hver að skoða fram. Ágúst. Flott Reykján. Siggi sjálfur. Og svo spila. Já, flott. Ok. Ágúst. Hei, Úlfur, hlaupa tilbaka. Sjálfur, Ágúst. Anna, já. Úlfur, Siggi og Siggi. Við erum að hlaupa tilbaka. Hjálpa Ágúst. Það var aðeins. Rétt Óskar. Já, Úlfur. Víkingar áfram hana.
boltanum. Já, sjáðu hérna. Áfram. Áfram Ágúst, Sigurður. Úlfur og Sigur Heiðar, nær miðjunni. Spilum. Alla já, vel gert. Söndum. Og stillu. Gert. Allt í góðu, áfram. Allt áfram. Bakka, Siggi, aftar. Óskar að treysta á ykkur allir þessi. Siggi, yes. Ágúst Ólfur, að húkki frá Ágúst. Næsti, frábær hjálp. Bakka. Flott sendingu, vel kemur. Bara áfram. Siggi, flott pressa. Bakka, meira, niður. Nei, við. Bakka, Siggi, bakka. Úlfur aftar, Siggi aftar. Þú verður að spila. Úlfur, horfa. Vörn, farið saman. Kemur. Það er hot. Sigur Heiðar. Ágúst er tilbúinn. Tekur hann þar. Bakka ákom. Hei, Baldur. Siggi, Bakka. Fimm, 4, 3, 2, 1 og búið! Saman, gerum þessu lið, sýning og haugir þeirra flokkur. Vindur. Erum ready. 3, 2, 1. Tindur og Sölvi, komið nær hvort öðrum.
Svo þeir eru með boltan, þá þéttum við kassan. Rosa dugleg, ok. Arnór, það er 2-3 fram. 2, það er með mig. Magni og Jöfnu, þið með skiptist á fram. Það kom að beina að býða. Það er bara í fyrir. Fimm, fjórir, 3, 2, 1, byrja! Elís! Og Sölvi. Haukar í stöður. Þetta Sölvi, vel gert. Og Vinnumann, vel gert, Tindur. Þú náður ekki boltanum, þá reiknist ekki boltan. Þú ætti að ná honum eða það reiknist. Ok, Arnór. Sölvi, vel gert, strákar. Höldum áfram, hundaferð. Og Arnar í markinu, vel gert. Ok, Haukar, stundum upp. Arnór, hérna mig, sjáðu plássið hérna. Það var Sölvi. Hvað er Haukar? Haukar eiga. Haukar, höldum áfram. Kemur Haukar, allt í góðu. Höldum áfram. Arnór, sjáum við póstin stendur, stakk þú svona hinum mig. Arnór, mættunum. Haukar, lyftum upp. Vel gert Sölvi og koma svo. Ábær Sölvi. Sölvi, ábær pulsa, vel gert. Og vinnum hann aftur, Tindur ekki hætta og tapa boltanum. Vel gert Þorsteinn, frábær. Og Tindur, vinnum hann, vel gert Tindur. Tindur, þú er 50.
Frábær Arnar, vel gert. Ok, Tindur, hafðu því. Snúð Arnór og hlaustu. Það kemur Arnór. Finnum hann aftur Haukar. Finnum hann annan samt. Þetta, ok, höldum áfram. Og Arnór, þetta er snúið. Jarvík. Branda stöndum við það, nótum fyrir. Sölvi startið hann að flokk. Og Sölvi vinnum hann aftur. Arnar. Og. Ok, Haukar, fljótir í stöðunar ykkar. Sveið strákar í stöðun, Arnór, fylgstu með. Þar erum við. Sjálfast blessu uppi. Sjá Þorsteinn hinum. Arnór, kom í hópstíkara. Adam! Hérna, sending! Marmar! Njárvík þarf að bakka. Njárvík þarf að bakka. Elís, bakkaðu! Skjóttur! Og Sölvi. Á Sölvi, já, vel gert. Tindur, fullt á ferð. Marmar! Tindur standa hér og leiða Marmar sendur boltan. Eli, leiða Marmar sendur hann. Það ekki? Og Sölvi mætir boltanum. Vel gert. Og Sölvi stöndum við. Elís, boltan! Tindur, varst þú ekki frammi? Já, þá fyrir við fram. Hérna meginn Tindur. Sjáðu klossi hérna. Vel gert. Frábær Sölvi. Tindur. Arnór, komdu nær mér. Arnór, nær mér. Svona flott. Og svo Arnar, drífum okkur að þessu. Og. Fljótir í stöður. Tindur, fram í hérna. Arnór, þá stöndum við hérna. Nei, hérna Arnór. Þarna, gott, Sölvi, sjáum það uppi. Já, og förum við. Elís! Nei, þið voru fyrir boltan. Ok, Haukar, höldum okkur mönnum. Vel gert Tindur og hlaupum við. Njárvík!
kanta, Tindur, þú hérna. Það er flott. Og fyrir fullt að falla á þá. Já, skopið! Góður Haukar. Geta boltan! Geta fá boltan! Annar hann nýja. Byttu. Bakka. Bakka meira. Meira. Úttakar. Já. Settinga! Armar á móti. Aftur miðja. Hver er frammi? Hver Tindur? Tindur, hérna. Það er hálfa að bíða. Sölvi, þú tökum miðina. Tindur hérna, Þorsteinn. Örlítið neðan, svona flott, Aldur hérna. Sölvi, þú tökum miðju. Sættu bara boltan. Hér! Sölvi minn, þetta er allt í góðu, höldum áfram. Haukar, upp með hausinn, höldum áfram. Flott Arnór, vinnum hann aftur. Vel gert, Þorsteinn. Njarðvík. Þetta bolta niður. Mótreikjar. Já, og koma svo, lyftum. Þorsteinn, út af fram, fara markmanni. Þarna Sölvi, glæsilegur. Það er vörnin, Sölvi. Förum niður, förum í vörnina. Já, Arnar, boltan miðna. Og Haukar, upp með hausinn, höldum bara áfram. Sölvi, komdu nær mér. Bara þetta. Já, kom Arnór, fulla ferð. Já, vel varið Arnar, góð vörn, Sölvi. 3, 2, 1 og búið! Segð Þorsteinn Njarðvík og dómarinn fyrir leikistrákar.
Njarðvík, dómarinn fyrir leikinn. Takk fyrir leikinn Njarðvík, stóðu ykkur virkilega vel. Herru, koma að drífa sig, við erum hér að hlaupa næsta völd. Herru, strákar. Herru, takk fyrir leikinn. Strákar. En þið bara höfum þetta var bara fyrstu leikur, þetta var bara viskum og svo bara jákvæðir og höfum bara áskast, það ekki? Leikur bara þessum leiksum, það var góðar, leikin eftir. Það er kominn, ég er búinn að næsta völd. Leikin á það. Það er flott strákar, stoptur eftir, þetta var flott. 3, Hver var ekki út af að? Jósef, viltu koma til jakkanum? Þú ert í markinu þarna? Nei, allt var þar. Við teljum 5, 4, 3, 2, 1 Valdur við frammi, Siggi vinstramegin. Byrja. Ian, alla leið! Ingar, allra fullu. Hvar eru mennirnir strákar? Jósef, hvar eru mennirnir? Jósef fram! Já, þetta er
Farðu inn í. Já, Fannar, sjálfur. Sjálfur. Og inn með hann. Já. Leila! Já, Himri, spila! Eiður, já, við spila! Eiður, komdu! Eiður, komdu! Eiður, ákoma! Himri, tökku sjálfur kantinn. Þetta leið. Já. Ég beint allstað. Svona. Sér upp. Leipa fram! Inn í Fannar! Og lengur! Á! Já! Glæsilegt! Vel stúka! Einhver eftir bitur með spila sem lið! Já, klári, hei! Ég er alltaf. Já, Ían! Já, áfram! Já, koma! Ekki lenda! Já, lengra! Já, ná boltanum! Hei! Hanna! Bakka! Já! Hei! Jón minn, komdu fram! Jón Helgi, komdu! Heiðu, komdu! Himnir! Heiðu, bara fram! Já, heiðu, mástu, hvað tönum um? Bara vinstri, já, hei! Jósef, já! Koma! Eiður! Inni! Já, gæt! Hræðilegir strákar! Hræðilegir! Að nánum! Það er ekki búið! Glæsilegt! Vanta! Gott skot! Glæsilegt!
Fannar, vinstri! Já! Að byrja! Fannar! Hérna. Svo verður svo fyrir þetta ekkert
Pressa! Villi, ekki gleyma þér! Villi! Nei! Dómarinn dæmir, áfram með ykkur! Erik, áfram! Jæja, Tjörður! Villi! Ákvæmdur! Æ, Villi! Áfram, Kristján! Blessa! Blessa, Erik! Hoppa! Blessa! Kom in hingað! Stöður! Pressa! Svona, já! Kristján! Kolli, harður! Siglir í hann! Keri, klára þetta! Villi, kom þér! Tilbúinir! Þetta var í að það!
Stjarnan!
Stanna, kriga! Ellu mynda vel! Stöð, hakka á fyrir leikinn. Svo byrjum við svo kjöldu. Erik, kom með! Já, þeim svona þeir eru í skóli, þeir sem ekki svona þú veitir hvernig þeir líta út Yes! Þeir eru móti
Ég! Svona frost! Ég! Nei, áfram.
Nei, við erum hér. Það er hvað hér. Við erum mætt þeir. Já. Ég er hægri. Súmaðu! Þessi geggjað. Það er hotnið. Það er mikið að fóða. Ég sá hann ekki.
Helgi með það! Brynjar fá, Brynjar. Helgi!
Fremstur.
Aron og Dagur ráði. Heyri, Dagur. Þetta einn Dagur. Við 4, 3, 2, 1 og byrja! Kemur. Andrés, inn.
bara, þetta svo. Spela backa, ni komma. Adriel. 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 Alexander. Alexander. Pressa, pressa! Breki! Bara smá. Ja, vet jeg! Kjemmer, kjemmer! Gabriel! Kom bare ta, ja, ja! Spil sammen. Aron, Aron. Alveg út, Úlfur, Úlfur, alveg út, tattu mig. Koma, Adriel, kom du. Einar, Kom inn, þú ofan, Úlfur, tattu mig. Úlfur, alveg hinum Ragnar, mig. bakveg, Ragnar, bakveg. Svona flott. Ok, Aron, tattu mig byrja. Og Reyni, horfa fram. Fín, takka. Pressa, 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 pressa. Kom nu, kom nu. Ja, ja, flott, Gabriel. Fram. Einar að stafi. Opinn. Guðmundur. Fín. Rættileg. Alveg út, Reyni. Gabriel, þetta er úti. Adriel, niður. Hérna. Passa það land. Úlfur, lengra handa, ég kvittur. Gabriel, Gabriel. Pressa, pressa, pressa. Horfa þig.
Pressa! Einar, kom alveg hérna út. Santa Kristoffer! Sæti! Rafael, David, Einar, bakka! David, bakka! That's good. Ready! David, bakka! Breki, David! Breki, biri bu tarafta. Breki, biri altta. Biri bu tarafta. Hemen öyle spela. Çok görüyorum. Pressa! Och Adriel, kom där! Sjálfur! Backa ner! Och Kristoffer, ja! Bara Ektor.
Eru þið tilbúin? 5, 4, 3, 2, 1 og byrja! Salvar, koma! Yes, Salvar, beint í boltan! Aron, kom inn þar! Björnir, bakka! Í stuðu, Sigurjón, frammi Sigurjón. Kári og Sigurður, Kári, bakka þér. Kári, til vörn, bakka! Aron! Nei, ekki Aron! Fæta við! Nei, Osito! Nei! Salvar, inni! Mæta! Bakka! Lengra! Kristoffer! Stjána Höskul! Björni, nær! Höskul, Stjána! Aftur, Salvar! Vel gert! Styrmir, bakka aftur! Styrmir! Bakka!
Siirryn pressa! Siirryn on noinen! Ja Arno Kjuti! Aron Kauri! Aron Kauri út í vörn! Aron fyrir vörn! Jökull út frammi, Sigurjón út vinstri og farðu út til hægri Kauri. Sigurjón pressa! Sigurjón pressaði! Aron Kauri bakkaði! Sigurjón bakka, Aron bakka! Kauri Páll, Kauri Hætta! Mjög nýja honum! Gert höskuldi! Höskuldi, hvað stuðast í? Það var hægri. Mjög hvað hér? Það er tilbúin að kemur inn á. Byrjar Reykja, út inn á. Byrjar Reykja. Út inn á. Sigurjón. Það er bara það að... Aron Ásgeir, kom þér! Ég reyna Pressa!
börk. Siron. Aron Kari. Hamra markið. Algari. Hamra markið. Siron. Leo og fagnið eins og áður. Óskar, kom það! Sturla, við erum hinum við! Leggja allt í þetta! Verjast! Verjast fyrir duglegir! Sturla! Einna bótið von!
Hérna. Það er hérna. Hérna! Áfram. Fyrir Reykján. Friðrik! Jóel, fyrir markið, hjá markinu. Friki. Jóel, nær markinu. Friðrik, nær markinu. Aftur Rúnar. Friki, hjálpa hann með fætur. Rúnar!
Róbert! Kasta! Óskar, taktu! Þú stjórn ekki, þú ekki! Þetta er lagið Breiðablik, svona! Friðrik. Óskar! Gekar. Já, rétt úr þér. Góður. Svona. Friðrik. Átni! Niður. Passa sig! Já, Friki, strax inn á. Friðrik, strax inn á. Inn á. Inn á, Friki. Taka Frikki! Frikki! Ægja taka! Frikki! Friðrik, ítt honum inn á. Og skjótu bara. Róbert, vörnin! Friðrik, höfðu frá honum! Rúnar! Gott þetta við, vel gert. Við erum búin alltaf í. Hvað þá koma? Þórir og félagar! Þórir! Strákar! Hei! Halló! Þórir! Hver eru að spila? Aftur! Hver er markið á það? Það er ekki hlutskona verið markið á það. Já, þú gafur það markið. Reynir!
Er þið að fljóta af mér? Koma svo. Sjá, Einar. Getur haldið áfram? Getur komið út af? Einar, komið.
Ég bara kannski að skora og beint. Breki, góður, Breki. Það er inni. Reynir inni. Aron, Backa, Breki!
Já, komið sæli kæru áhorfendur og verið velkomin að skjánum. Það framundan hérna leikur hjá nýju ÍA-liði. Þetta í teknísku deildinni og það Skaginn. Það hérna, skal ég segja ykkur, landsbyggðarslagur. Liðin sem að einokuðu 10. áratug síðustu aldar. ÍA og IBVF sem að mætast hér í æsispennandi leik. Förum yfir liðin hjá Skaganum það Ólafur Bjarki, Þórir Axel, Reynir, Gabriel Máni, Leo Örn, Kristinn og Brynjúlfur sem að skipa liðið Skagans og þjálfari þeirra sjálfsögðu Skarphéðinn Magnússon og lið Eyjamanna þannig skipað Teitur Atli, Bjarmi, Emil Þór, Sveinn Hrafn og Leo Breki eru skipað lið Vestmannaeyinga og nýlokið leik Fram og FH sem var gríðarlega harður leikur. Þeir sem voru að horfa á það sjá að það var hart tekist á eins og hefur verið en hér styttist í að Sævar Rapp dómari flauti leikinn á hér og sáum hérna Skagaliðið í frönd sem reyndar búið að spila leikir líka í dag. Þeir unnu sinn leik mjög samfærandi í gær þannig beinni útsendingu þannig að nú sjáum við hvort að Skagaliðið í teknísku deildinni nær að fylgja því eftir. Sjáum að Skarphéðinn Magnússon hann nú tekur jafnan virkan þátt eins og allir góðir þjálfarar gera. Við sjáum hann hérna í þessu fallega gula regnjakka hinum megin. Þetta hún aftur og baka. Þetta alveg skólabókar Skarphéðinn Magnússon
og við sjáum að Brynjólfur er alveg óður í að byrja þetta hérna. Sævar þarf að þetta er kannski góð vísbending það sem framöndan er. Sjáum að Kristinn byrjar hérna úti vinstra megin, Reynir er á hægri kantinum og Gabriel Máni í vörninni og þetta er komið á stað og það er Reynir hér með fyrsta skot leiksins. Þetta er hreinsað frá af Eyjamönnum. Leó Breki næra að halda þessum inn á að hvaða Skagamenn konur með boltan út á hægri kantinum. Færa hann yfir. Gabriel með sendingun út til vinstri en þarna aðeins og langur bolti fyrir Brynjólf þannig að Bjarmi tekur inn sparkið fyrir IBVF. Eða hvað? Nei, hann lætur Teiti það eftir. Teitur hins vegar upp í hornið á Bjarma. Bjarmi kominn upp á endamörkum, setur hann aftur fyrir og Þórir Axel sem er í markinu tekur þá fyrstu markspyrnu Skagamanna. Glimtur að kynna mig, Örn Arnórsson heiti ég að sjálfsögðum og dagurinn fer vel á stað. Menn er ekki að láta regnið hafa áhrif að hér kemur fyrsta markið og það er Bjarmi sem á þetta skot alveg út við stöng. Þórir á í rauninni ekki möguleika og já, Skagamenn hérna greipnir í bólunni á heimavelli. Að sjá hvernig Skarphéðinn næra að berja sínum mönnum svona baráttunni í brjóst hérna, reyna að spila boltanum. Það er lykillinn að þessu, þetta er liðsíþrótt. Brynjólfur og Kristinn síðan hérna í pressunni og boltinn út af og Skaginn á innsparkið. Það er Brynjólfur sem getur farið á stað, hann fer á stað sjálfur hérna. Reynir er klár inn við tegin hérna og Reynir skotið, gengur ekki og það koma Eyjamenn. Gabriel Máni vel og með á nótunum hérna er á undan Bjarma í boltan. Leó Eyjamenn hérna mynda Skjaldborgum boltan hér en þá er það Kristinn með skot. Þetta var besta færi Skagamanna hingað til. Fínasta skot hjá Kristni í hliðanetið og Emil Þór í markinu má í rauninni bara hrósa happi yfir því að þessi hitt ekki á ramman en Skagamenn ekki af baki dottnir hérna í þessari sókn. Þeir ætla að halda áfram en Emil nær að handsama boltan, snöggur að kasta þessu fram. Bjarmi að sleppa í gegn. Gabriel Máni rétt missir á honum. Bjarmi er komin í færið en Skagamenn þeir þétta pakkan þetta fyrir framan Þóri sem er upplifið þakklæti held ég fyrir þennan varnarleik. En hotspinna sem að Eyjamenn eiga. Þá er skipting hjá Eyjamönnum og IBVF á þetta innkast. Sveinn kominn inn á hjá IBVF, þetta númer 11 og boltinn inn á tegin. Bjarmi í færinu og gjörsamlega óverjandi fyrir Þóri í markinu. Bjarmi er á eldi hér í dag, það er bara nokkuð ljóst. Þrumu skot, gjörsamlega óverjandi og þá skiptir Skarphéðinn og tvöföld skipting. Aron Gabriel, nei fyrirgefið ég ekki að Oliver Bjarki hérna númer 36 og Leó Örn kominn inn á einnig númer 22 og Oliver Sveinn nær á honum boltanum en Leó nær kemst í boltan. Skagamenn að komast inn á teig en Eyjamenn þeir verjast sem ein heild, það er nokkuð ljóst. Og hér kemur fyrsta mark Skagamanna, geggjað skot. Það var Brynjólfur sýndist mér sem að setta hann algjörlega óverjandi fyrir Emil. Og sjáum að hér eru
helsáttir hérna með þetta Skagamenn og komnir inn í leikinn á ný 2-1 staðan og nóg eftir og Eyjamenn búin að setja þetta í gang aftur. Við erum komin inn á leikmaður númer 5 hjá IBVF. Hrafn er mættur til leiks hér og það er að fara Eyjamenn í sókn. Það rennur út í sandinn hjá Eyjamönnum og já, hvað er það? Hornspyrna. Við sjáum að Eyjamenn er að reyna að taka þetta stutt en Skagamenn bara stoppa það af. Gríðarlega ákefð núna í varnarleiknum hjá Ía. Þeir eru finna lyktina af jöfnunarmarkinu eftir að þeir minnkuðu munin hérna í 2-1 og þá er þetta bara eins og allt annað lið. Sjáum hérna skyndisókn. Brynjólfur missir hann aðeins frá sig. Hvað gerir Brynjólfur hér? Leo kemst í boltan. Leo reynir að komast inn á teginn. Þeir verjast fimlega. En Skagamenn vinnan hátt á vellinum hérna Oliver með nettan snúning hérna. Finnur Brynjólf. Brynjólfur. Þetta er svolítið þröngt. Brynjólfur aftur. Leitar yfir á hægri vænginn. Siggi Vító. Þetta sé Siggi Vító. Sýndist að standa hann að Siggi Vaff á treyjunni hjá honum. Hvort hann er partur af henni. Já, ég ætla ekki að segja allræmdu en góðkunnu kannski frekar. Vító ætti frá Vestmannaeyjum. Ég ætla að leyfa mér að giska á það. En Brynjólfur hér. Hann rekur hann á stað. Gabriel Máni fær hann hérna. Afþrengdur. Eyjamenn ætla ekkert að gefa þetta eftir neitt. Svo auðvitað hendi dæmt hér. Já, það er dómari leiksins. Það var hendi á Hrafn hérna og Skagamenn eiga aukaspyrnu hérna á ansi vænlegum stað. Þetta er skotfæri, ætla ég leyfa mér að segja. Bara spurningin, hver er það sem að fær að taka spyrnuna? Gabriel Máni. Vestmanningar ætla sér ekki að stilla upp í vegg, sýnist mér. Jú, þeir gera það á endanum. Þeir gert hjá Sævari dómara hérna að leiðbeina þeim. En Gabriel, hann vill Olmur taka skotið. Oliver er laus á fjær, fær boltan hérna út í hornið. Þessi sending aðeins og löng. Oliver gerir gríðarlega vel. Setur hann aftur út hérna. Gabriel inn á teginn. Boltinn frá. Gabriel reynir aftur skotið. Eða koma honum inn á teginn, gengur ekki. Leo Örn í hápressu og sending tilbaka hérna á Emil Þór. Snöggur að kasta þessu út hérna á Bjarma. Oliver í pressuna. Og boltinn allan eða tilbaka á Þóri sem að tekur hann upp. Eyjamenn bakka ekki en sjáum hérna Þórir með sendinguna út til hægri. Leo Örn hérna með pláss fyrir aftan vörn IBVF en þeir ná ekki að koma boltanum til hans. Reynir að finna Leo, gengur ekki. Og það er Siggi Vaff sem að er komin hérna með boltan inn á teginn. Og hvað gera Eyjamenn hér? Hér kemur skotið, það er rétt framhjá. Svenni hérna með fínasta skot. En framhjá stönginni og staðan ennþá 2-1 og Skagamenn þurfa að fara að bíti í skjaldarendur hér. Og cirka 2 mínútur eftir. Boltinn langur hérna fram, vinstri kantinn. Og þetta er út af Bjarmi. Það skora 2 fyrir IBVF hérna. Fer af stað hér. Nei, Sævar dómari vill að þetta sé tekið á réttum stað. En vörnin hjá Ía aðeins að gleyma sér og Bjarmi með enn eitt skotið. Þarna í stöngina og framhjá. Þessi var bara á leiðin í samskeytin. En frá Bjarma séð röngum megin við stöngina fór hann. Og Þórir með markspyrnuna. Sjáum að vinstri kanturinn er algjörlega opinn hér og hann sér það. Brynjólfur
eldir. Bjarmi á undan í boltan. Leo Breki. Og Leo Örn, nafnið hans, vinnur vel tilbaka hana. Og nú styttist í þessu. Skipting hjá Skaganum. Oliver kemur inn á. Þórir heppinn hana. En Bjarmi í færunum fyrir IBVF. En þá pínlítið eftir Þórir út til vinstri. Kristinn komin aftur inn á fyrir IA en boltinn út af. Sendingin tilbaka. Þetta er hættulegu leikur. Oliver og Leo í stífri pressu. Leo nær þessum, nær að stoppa hann. En Siggi kemst af stað. Kristinn vinnur vel tilbaka. Siggi ennþá með boltan, komin í dauðafæri. Þórir nær ekki að stoppa þetta og sennilega er verið að tryggja hér Eyjamönnum sigur á annars erfiðum útivelli. Skagamenn eru ekki vanir að láta sækja gull í greipar sínar hérna á heimavelli en að þessu sinni sýnist mér að þetta sé bara einfallega, nú er bara tíminn hreinlega of stuttur sem eftir er hér. En tíminn, leikurinn er ekki búinn fyrir hérna, tíminn er búinn. Bjarmi hér að setja hann rétt fram hjá. Langar í þrennuna hérna. Eyjamenn í rauninni nærði að bæta við heldur en Skaginn að minnka núna. Stækka völlinn, segir Skarphéðinn. Það er akkurat það sem við viljum sjá að þessi leikmenn fái leiðbeiningar innan vallar. Frábær sending frá Þóri. Leo kominn inn á teginn, nær að stoppa hann. Kemur hann boltanum fyrir marki? Nei. Oliver og Kristinn í pressunni. En Eyjamenn ná að koma þessu frá og Bjarmi er bara hreinlega að sleppa í gegn. Nær hann þrennunni hér. Þórir út úr markinu. Frábært úthlaup hjá Þóri Axel og þá er niðurtalningin afinn og leik lokið og Eyjamenn fara með sigurorð hér á annars sprækum Skagamönnum. Örn heiti ég og ég ætla að þakka kærlega fyrir samfélgina í þessari lýsingu hér og það eru fleiri IA-leikir í dag. Það má sjá leikja niðurröðunina í ekki ummælum heldur í lýsinguna á þessu streymi hérna hjá okkur inn á YouTube en endilega haldið áfram að fylgjast með. Takk fyrir okkur í bili.
3, 2, 1, byrja!
Jakob! Vel Thomas, bakka! Stig! Spila! Yes, Thomas, yes! Spila! Ákvar sendingu í Dagur hérna, Dagur! Yes, Dagur! Tíu bollar. Jonas! Spila! Thomas, yes. Thomas, glæsilegt. Thomas, Jakob, vil ikke takke ned som han. Yes. Yes, yes Thomas, framåt Thomas, framåt.
3, 2, 1 og búið! Já, komið þið sæl aftur. Það er Örn aftur hérna, stutt á milli. Stórræðana hérna hjá okkur á IA-TV, það er annað IA-lið mætt á völlin. Það er hollenska deildin að þessu sinni og það er IA og Fram sem að mætast og ég ætla að renna hérna yfir leikmannahópana. Byrjum á Skagamönnum, númer 9 er Kristján Þóri, númer 14 Ingi Már, númer 7 að sjálfsögðu Karl Ísar, Kalli eins og hann er kallaður, barnabarn Kalla Þórar. Bara svo að það sé á hreinu. Tristan er án númers, Gunnar er númer 8 og Jóhann Helgi númer 16. Hjá Fram er það Kristján, Bæring Þór, Rökkvi, Benedikt, Rafnar og Pétur sem að skipa framliðið. Kristján er númer 10, Bæring Þór númer 25, Rökkvi er númer 21 og Rafnar númer 2 og Pétur 26. Og Benedikt er númer 7, sýnist mér. Og en hérna rétt áðan að þá sáum við Skagaliðið í tékknesku deildinni tapa fyrir IBVF 3-1 og það er alveg vita mála að ég var að tala með þessa stráka áðan, þeir ætla að selja sér dýrt hér og Framarar einnig. Mjög spenntir fyrir því að vera hérna í þráðbeinni útsendingu á IA-TV í rigningunni og menn meiri segja sko fara úr utan yfir gallanum sérstaklega til þess að númerið og nafnið sjáist í sjónvarpinu en já, það styttist síðan í hádegishlé. Þetta er næst síðasti leikurinn fyrir hlé. Þá verður eftir síðasta leika þá er 45 mínútna pása og mótið hefst aftur klukkan 1 og við að sjálfsögðu tökum okkur pásu eins og aðrir en leikurinn er kominn af stað. Það er Jóhann hérna í vörninni sem að setja hann út til hægri og hver er þar á kantinum annar en Kalli. Það er spurning hvort að vængmaðurinn er hreinlega bara í blóðinu. Það er allir Skagamenn vita hver afi hans er, Kalli Þórðar, sem hann spilaði jafnan einmitt númer 7 einnig. Og hér er það Gunnar sem að setur hann út til hægri. Jóhann missir af þessum. Og Framarar. Nei, það er Framarar sem eiga boltan. Pétur tekur þetta innspark fyrir Framara. Bæring er inn á vítateig
Sendingin kemur tilbaka. Benedikt þarf að fara aðeins tilbaka og sækja hann. Og fín pressa hjá Gunnari hana, en boltinn út af og markspyrna. Við höfum fengið að sjá mikið af mörkum hérna á IATV-vellinum þessa helgina. Það eru ekki mikið markalaus jafntefli hér. En það er þetta mót einstaklega gott sjónvarp. Og hér eru Skagamenn að komast í færi. Gunnar kominn upp að markinu. Nei, þeir verjast fimlega. Pétur hérna var neyðarvendill Framara að þessu sinni. Og ég ætla að fara að segja að þetta er eitt af mínum uppáhaldsverkefnum ár hvert. Kalli með boltan auður og fjær og hann spýtist í blautu grasinu þannig að Gunnar nær ekki til hans þrátt fyrir heiðarlega tilraun. Og en frábær fyrirgjöf hjá Kalla. Og Framarar með boltan. Og koma Framarar Rökkvi vissir svona hálfpartinn jafnvægi þarna. Boltinn aftur fyrir og Kristján sem er í markinu hjá Skagamönnum. Nei, það er ekki Kristján. Jú, Kristján Þórir, fyrirgefið, þetta er hann. Þá koma Framarar. Jóhann, sterkur í vörninni. Kalli rétt missir á honum. Skaginn í pressuna. Gunnar komið með hann hérna, fer upp í vinstra hornið. Gunnar fer upp að enda mörgum, komin inn á vítateiginn og frábærlega varið og þessi leikur inn fyrir. Það er Tristan sem að klára þetta yfir línuna. Undirbúningurinn frábær hjá Gunnari Sakaríasi og þetta var svo sem búið að liggja í loftinu. Skagamenn höfðu verið heldur beittari. Tristan vill meira, fyrir pressuna, Framarar að Tristan komið með boltan hérna inn á vítateig og setur sitt annað mark hér. Tristan og smellir sér í nett jóka hérna í framhaldinu. Sýnir að hann er ennþá einbeittur. Þrátt fyrir velgengna, vel jarðtengdur. Það er mikilvægt að halda í það, Jóhann. Út til hægri, Kalli. Tekur hann með sér upp í hornið. Fer í skotið, frábærlega varið. Frábær markvarsla þarna. Heldur sér Kristján sem er í markinu á Frömmurum. Leikmaður númer 10, virkilega vel varið. Ingi Mári kominn inn á, já, Skagamönnum kom inn á fyrir Gunnar. Sakarías hérna rétt aðan. Spilað út, Jóhann. Misreiknaði hann aðeins þarna. Það er Pétur sem að tekur einsparkið fyrir Framara. Ingi í pressuna. Pétur fer sjálfur. Rekni tilbaka, Benedikt setur hann út til vinstri. Það er Hrafnar. Frábærlega gert. Tristan er í stuði í dag. Ingi með skot með vinstri og þessi leikur í netið. Geggjað skot. Ingi Már nýkominn inn á og sveiflar hérna vinstri fætinum og þetta var bara of mikið fyrir Kristján og Skagalið leikur við kvutsinfingur hér, staðan 3-0 og er að ná að hefna hér ófarana gegn IBVF fyrir í dag og Bæring missir þennan út af. Vallar aðstæður mjög misjafnlega erfiðar hérna á svæðinu núna. Ég hef séð velli sem að líta mun verð út heldur en IATV völlurinn, það sem eru myndast pollar og annað, en við erum
Það hefur verið mikið lagt í þennan völl hér á okkur hérna fyrir þetta mót. Þetta reyna sér vel og Dino Hotsits vallarstjóri á mikið hróskilið hér. Frábærlega gert hér hjá Rökkva, nær ekki að finna samherja. Jóhann, hann hins vegar finnur Tristan. Tristan tapar boltan með augnablik, finnur síðan Inga Má. Ingi Má reynir skotið en fín varnarvinna þarna hjá Bæring sem að nær að komast fyrir þetta skot. Og Ingi Már þarna einhvers staðar á bak við mannfjöldan að gera sér kláran í að taka þessa hotspyrnu. Væntanlega kemur með hann hérna út. Gunnar kominn aftur inn á fyrir Jóhann. Boltinn inn á tein. Tristan hér, hann á þrennunni og klárar dæmið. Tristan komið með 3 í þessum leik og aldrei fagnað eins. Það er greinilega nóg að taka þar. Sjá hvort hann á fleiri hugmyndir hérna ef hann bæti við. Framarar reyna að klóra í bakkan hér. Rökkvi upp að endamörkum, nær ekki að halda þessu inn á. Skagalið hreinlega bara búið að vera of sterkt fyrir framarana hér. Sjáum að Kristján er kominn úr markinu. Kemur langur bolti fram en Hrafnar sem kominn er í markið. Handsamar þetta. Sjáum samt að framarar eru að blása til sóknar. Þeir voru hérna í rauninni komnir 4, þeir eru reynda komnir 5 inn á sem er alltaf gaman að sjá. Það er til að jafna leikinn þegar að svona leikurinn spilast svona. Skagaliðið með gott forskot og þá eru framararnir orðnir einum fleiri og koma hér. Pétur Gunnar með geggjaða vörn. Heldur boltanum inn á. Gunnar reynir að skipta yfir og Kalla gengur ekki. Kristján kemur honum á Bæring. Bæring síðan og Benedikt. Tristan vinnur boltan. Kalli leggur á stað. Frábær vörn. Framarar að koma hér. Enn og aftur er að Rökkvi upp að endamörkum en Gunnar stígur hann einfallega út þarna. Og það er markmaður sem á þennan Sævar Hrafn dómari duglegur að segja leikmönnum til. Það er Kristján út til hægri, finnur ekki Kalla. Þeir eru að koma framarar, kemur skotið og þetta er frábælega varið frekar en hann fór í stöngina. En annars vegar var Kristján Þórir var klár þarna með hennan. Já, hann hefur varið þetta. Og það eru framarar sem að eiga spyrnuna inn sparkið. Vantar mark. 1 mark hjá framarum. Þó það myndi kannski ekki breyta miklu varandi úrslit leiksins. Þá breytir það helling varandi bara tilfinningu leikmanna fyrir leiknum. Hér eru framarar að komast í færi. Skotið er fram hjá Gunnar, er að halda þessu inn á en missi síðan boltan út á undir pressu þarna frá Kristjáni. Ég tek. Ég skal taka. Ok. Og nú þurfa framarar að flýta sér. Kristján Snær. Hér kemur boltinn inn á fjárstöngina en Bæring misregnar hann aðeins þarna og nær ekki að stýra þessu í marki. Það eru væntanlega ekki mikið eftir að þessu leik. Og Kristján út á Gunnar. Gunnar leggur á stað. Gunnar búinn að vera sprækur. Þessi fór út af. Og framarar. Það eru ótrúlega rólegir framarar þrátt fyrir stöðuna. Kemur langur bolti fram. Kristján nær að halda þessu inn á eða hvað? Nei, það er hotspyrna. Nú er spurning hvort það er hendi ekki bara öllum pakkanum
fram og inn í teig. Sé að Hrafnar ennþá í markinu, hann kemur ekki fram. Menn taka ekki alveg svo mikinn séns. En restin bara inn á teig, kemur boltinn inn á markinu en aftur fyrir. Hann ekki að nýta mannskapinn sem var inn á teig. Sjáum að Framarar ekkert að bakka mikið. Jóhann finnur ekki Kalla. Rökkvi með skotið, frábærlega varið Kristján og boltinn á endanum í netið. Pétur kemur þessum yfir marklínuna og Framarar áttu algjörlega skilið þetta mark. Breytir ekki miklu stöðu leiksins en við sjáum bara hvað þetta skiptir Framarana miklu máli að fá mark. Það er bara svoleiðis. Mörk breyta leikjum og mörk breyta skapi og alls konar og tilfinninga hefur áhrif á tilfinningarnar. Og Ingi þá byrjað að telja niður. Gunnar að verjast hér og aftur skot. Kristján ver þetta og þar með flautað af. Sannfærandi sigur Skagaliðsins. Góð barátta Framara. Náði ekki að skila þeim úrslitum hér. Nú einn leikur eftir fram að hlé og við komum aftur eftir hann klukkan 1. Sjálfur heiti ég Örn Arnarsson og þakka samfylgdina í þessum leik. Þangað til næst, hafið það sem best.
Við hvetjum ykkur eindregið til þess að nýta EM-tjaldið en leikirnir á EM hefjast klukkan 1 í dag. Ég vil minna á að framleiðslu í íþróttavikunni á Japan. Sömuleiðis fer spurningarnar fram í Akraneshöllum. Njótið í rigningarinnar og vonandi komist þið einhvers staðar í þjóðfélagi.
Já, gerið það, komið í röð. Strákar, við erum að lappa inn á. Komið í röð. Ekki! Núna erum við að fljóta. Nei, þið munið ekki lengur. Allir í röð, komið. Tilbúinir, allir komnir. Ok, löfum á stað. Allir línu og veifa. Veifa á honum. Nú með komið stöðunar ykkar. Stjarnan byrjar með boltan. Það verður að bíða eftir flautunum. Það byrja allir leikirnir á sama tíma, þess vegna var að bíða eftir. Það var alveg að byrja. Eru öll lið tilbúin? Og við byrjum eftir 5, 4, 3, 2, 1 og byrja! Yes! Það spil lengra. Hæsti, Jón Hjálmar. Ábært og Ókistó. Ábært og skor. Geðveikt og Viktor, hvernig lendir þau? Skottu. Ákistó, Jón Hjálmar.
strákar framar, hérna miðja. Látum við að ringja á bolta. Hei! Miðja.
ykkur á línunni hérna. Seifur með Plastik, við byrja. Það er við byrja. Stangum vel. Og við teljum niður. 5, 4, 3, 2, 1 og byrjum! Lengra frá, Jarvík. Aftur, koma! Alltaf! Þá skjóttu! Okej, tillbaka.
Sjáu bara hvernig það er að fara. Kári hérna megin. Áfram, síðan saman sem við.
Klára! Kemur Kári, kemur. Já, Kári, dekka! Gunnar! Svona í Birki! Yes! Ila saman sem vilja, fórstrákar, komaður. Láta bara fætur. Gott fylgi, virkið. Koma áfram úr Breiðablik. Bakka! Værbak. Erum að halda í miðjunni, stráka. Já! Ná, meira svona, Mikael! Meira svona! Kári, í boltan! Mörgu boltan! Stefna! Æ, ná boltanum! Ná boltanum á aftur! Meira!
Þórður, þú markið ekki? Jú, ég er að leita á hönskunum mínum. Já, bara með maður, hann kannu koma. Jæja, ánundu góður, þá var það síðasti IA-leikurinn í dag. Örn Arnarsson heilsar ykkur hérna frá IA TV vellinum á Norröldsmótinu. Það er enn eitt stórleikurinn hér, IA afturhelding. Og þetta er í dönsku deildinni, við byrjum á að renna yfir leikmannahópinni á IA. Það er Óskar Dýri, Oliver Eli, Haraldur Orri, Þórður Reynir, Gunnar Birnir og Brynjar Logi sem að skipað þetta lið IA. Og hjá afturheldingu er það Brynjar Leo, Ísak, Sæþór Bjarni fyrirgefiði, Pálmar, Krummi og Birgir. Hjá IA er það Óskar Dýri nr. 14, Oliver Eli nr. 11, Haraldur 10, Þórður Reynir 8 og Brynjar Logi 9. Gunnar Birnir, ég er ekki með upplýsingar númer hjá honum en það kemur í ljós fljótlega. Hjá afturheldingu er Brynjar Leo nr. 17, Ísak nr. 7, Sæþór Bjarni nr. 20, Pálmar nr. 6 og síðan eru báðir nr. 4, Krummi og Birgir. En við þekkjum við sundur með því að Krummi er með græna húfu á höfðinu og Birgir er í markinu. En þetta byrjar hér á svona, liðin skiptast á að vera með boltan hérna. Skaginn vinnur innkast, engin annar en Jón Þór Hauksson sem er dómari hjá okkur núna, undirbúinn að vera eftir hádegið
Jón Þór auðvitað þjálfari meistaraflokks IA. Við vorum einmitt með Arnór Smárásson hérna í upphafi dags í gær. Það er gaman að sjá og það er gaman fyrir þessa ungu stráka að vera með svona ákveðnar hetjur í dómara, ekki dómarasætinu, í dómarahluturkinu. En það var að koma gestirnir úr Mosfellsbæ, Skagaliðin sem við höfum í þessum leikjum sem við höfum lýst sér býtu við og dauðafæri, missir hann aðeins og hátt þarna. Já, ég er búið að vinna 2 af þessum 3 leikjum sem ég hef lýst hérna frá Norðurálsvellinum, nei Norðuráls, í ETV vellinum á Norðurálsmótinu eins og það er. Kemur langur bolti upp á hægri kantinn, gengur ekki. Það er Þórður Reynir sem er í markinu sínist mér. Ólífer Elí hérna í vörninni. Björn Sólmar þjálfari. Koma Mosfellingar. Ólífer tekur boltan. Pálmar í baráttu við hann en Ólífer nær að setja hann tilbaka á Þórð. Þórður sé með hann langan fram. Gunnar Birnir sennilega hafði númer í stuttbuxunum 23 í gulri hettupeysu. Þá er það Haraldur Orri nær ekki að koma sér í færið. Það eru Mosfellingar ná að þröngva hann hérna út til hliðar en hann vinnur hornspyrnu. Kemur Brynjar Logi inn á fyrir Gunnar Birni. Nei, inn á fyrir Ólífer Elí. Þá er það hornspyrna Skagamanna. Sendingin allar leið tilbaka á Þórð. Þórður framalega í markinu, kaldur hérna, sendir hann inn á tegin. Haraldur nær ekki að leggja hann fyrir sig. Og frábæri varnarleikur á Brynjari sem nær að koma þessu frá. En Skagamenn að vinna boltan hratt aftur. Óskar hérna með fína tæklingu. Brynjar Logi eins og er, má ekki við markinu en að vinna boltan aftur. Kemur með skotið á nær hérna. Og Birgir Ver. Og þetta er ekki búið. Brynjar nær ekki að koma þessu frá, jú, Brynjar bara er sterkari hérna og þeir koma hérna 3 á móti 1. Það er bara Gunnar Birni til varnar, skotið síðan rétt framhjá frá Brynjari Leo. Það stýr honum hérna í hornið en hársbreytt framhjá. Koma Skagamenn, Þórður út til hægri. Kemur fastur bolti fyrir, þetta var nú væntanlega fyrirgjöf hjá Óskari Dýra. En lenti í hliðanettinu og Birgir spyrnir frá markinu. Það er beint á Óskar. Ísak hérna missir boltan. Frábærlega gert hjá Skagamönnum. Brynjar Logi var hérna í baráttunni. Ísak hinnir að setja hann fyrir Haraldur Orri, hennur hann. Ísak í færi er vel varið hjá Þórði. En þá staðan 0-0 hérna. Þetta er greinilega mjög jöfn lið. Haraldur Orri leggur hann vel fyrir sig hérna. Stendur af sér hérna 2 en má ekki við margnum eins og einhver sagði. Ólífer nær að koma þessu yfir á Brynjar. Brynjar keyrður niður hérna af Brynjari Leo og aukaspyrna dæmd. Hann fann fyrir þessu. Nafnarnir áttust hér við og Jón Þór dæmir aukaspyrnu réttilega. Svo smikinn fólska í þessu. En það er bara harka. Kemur boltinn inn að markinu, Brynjar reynsa frá. Og þá er Brynjar, hann fer á stað. Upp að hendavörku, kemur boltan fyrir markið en fín vörn hjá Krumma. Setur hann aftur fyrir, Skagalið þó svona að skapa sér meira þó að sé ekki langt á milli þessara liða.
Haraldur Orri nær ekki að skalla þennan. Nú kemur Krummi. Finnur Brynjar, móttakana, svíkjan hana. Og Þórður á boltan. Út á Brynjar. Brynjar tapar boltanum hérna. Ísak pressar á hann. Brynjar gerir þetta vel. Oliver tekur síðan við. Sendingin yfir á Þórð. Gunnar laus hérna vinstra megin. Sendingin aðeins og framalega Haraldur Orri. Frábær vörn hjá Brynjar Leo. Harður í hótt að taka. Brynjar á Oliver. Þeir vinna boltan framalega og þetta skot rétt framhjá. Dauða færi. Það var Sæþór Bjarni sem vann boltan hérna á hættulegum stað. Búinn að eiga hérna 2 mjög góð skot. Afturhendingamenn hérna úr skyndisóknum. En vitleysum megin við stöngina í bæði skiptin. Frá þeirra bæjardyrum séð. Óskar Dýri tilbaka á Þórð. Þórður séðan meðan langan hérna upp vinstra megin. Aðeins og framalega fyrir Gunnar. Oliver í pressunni. Oliver vinnur boltan. Krummi vel vakandi og séðan Brynjar. Og Brynjar verður árekstur í hérna. Og það aftur skot framhjá. Harkalegur árekstur hérna. Ekkert brot svo sem held ég. Eða hvað? Jú, eða hvað? Var aukaspyrnan dæmd eða? Nei, leikurinn heldur bara áfram. Og Þórður kemur út með boltan. Frá markinu. Og upp í vinstra hornið. Og Óskar Dýri vill fá aukaspyrnu, hann fær ekki. Oliver vinnur hann fyrir skagan. Gríðarleg barátta. Óskar og Oliver saman hérna í pressunni. Þeir ná að komast út með boltan. Sæþór. Boltin sé hann út af og einn spark sem að afturhelding. Ég held að þetta, ef að þessi leikur enda 0-0, þá held ég hreinlega að þessi fyrsta 0-0 jafnteflið á IATV vellinum hérna á þessu Norrálsmóti. En það hefur ekki vantað hins vegar skemmtunina í þessum leik, þó að mörkin vanti gríðarlega barátta og skemmtilegi taktar, góð færi, sterkur varnarleikur. Þórður hægra með núna, Oliver með fína móttöku, en það önnur snertingi sem að svíkur hann aðeins. Skaginn á boltan. Brynjar fullharkalegur þarna, en leikurinn fær að fljóta. Ísak með boltan og takast hart á hérna, það gaman að sjá. Meðan það allt saman innan velsammismarka. En það Skaginn sem á boltan. Brynjar Logi spilar tilbaka á Þórð. Hann yfir á Gunnar, aftur tilbaka á Þórð. Þórður sé með sending út til hægri. Sæþór vinnur hann. Brynjar vinnur hann tilbaka. Brynjar ennþá með hann. Brynjar að sleppa í gegn hér. Með menn með sér, skotið hins vegar á nærstöngina og fer í hliðanettið. Óskar Dýri var klár og fjær. En Brynjar virtist ekki alveg vera meðvitaður það. Kemur langur bolti fram í afturhendingu. Verður ekkert úr því. Og þá reyna Skagamenn að byggja upp sókn hérna. Kemur langur bolti fram. Hörku spyrnumaður Þórður. Óskar Dýri séðan með boltan hérna inn á fjær, en þarna var að Brynjar ekki mættur. Ágætt sumið til Óskari, ég veit nú ekki hvort þetta var skot eða sending, en hvort sem það var, þá var þetta bara í góðu lagi.
Krummi með fína vörn hérna, Oliver vinnur hann hátt líka, finnur síðan Óskar, hann í dauðafæri og þetta kemur loksins fyrsta markið. Þetta bara það sem að Skagaliðið á skilið, en þetta svekkjandi fyrir Mosfellinga sem eru búin að verjast vel og eiga góða skyndisóknir sem þeir hafa bara ekki náð að nýta. Og Óskar Dýri með frumuskot, gjörsamlega óverjandi fyrir Birgi í markinu. Já, ég er ekki einu sinni vissum að Átni Marino eða Dino Hodges markverðir í meistaraflokki hefðu varið þetta heldur. Þá Pálmar með boltan hérna, frábæri taktar hér. Hótar fyrir gjöfunni, en Oliver nær að vinna ánum boltan. Og frábær tækling á Sæþóri Bjarna. Óskar Dýri tekur þennan inn. Þórður vill fá hann tilbaka. Sem hann gerir og þetta er skynsamlegt. Lítið eftir niðurtalningin er hafinn. Afturhendingamenn vinna boltan. Og það kemur skot og mark og er þetta telur það. Var Jón Þór búinn að flauta leikinn af, ég er ekki viss. En ég held að þetta sé bara algjörlega sanngjarnt. Þrátt fyrir að Skagaliðið hafi kannski verið með einhverja yfirburði í leiknum, en þá var bara verðskulduðu afturhendingamenn mark og þetta var bara glæsilegt mark. Og sem að Brynjar skoraði hér í blá lokin og bara 1-1 held ég bara sanngjarn úrslit. Við biðjum ykkur bara að njóta afgangsins af deginum. Það er ennþá fullt af fótbolta eftir hjá okkur hérna á ITV vellinum. Og Örn heiti ég og þakka fyrir samfylgdina þennan leikinn. Þangað til næst, býð ykkur vel að lifa.
Steinar, skjóttu! Óskar, þú mátt koma svo framar líka. Allt í lagi. Brimir, startu við. Svona. Já, áfram. Næsti, næsti. Flott, Steinar! Koma, kæra! Brimir, býttu! Áfram, næsti! Flottir! Flottir, strákar! Hei, Óskar, komdu framar, komdu alveg býtulínni. Steinar, inni! Sérðu Óskar? Nói, allt í lagi, þetta bara fastar, mástu. Sérðu Brimi. Steinar, býttu. Nói, býttu. Svo Steinar. Nói, komdu. Saman, Brimi, tilbúnir. Býttu, Andri. Gott, Steinar. Svo, Andri, startu nú fyrir. Gróta á. Startu fyrir, Andri, startu núna fyrir, svona. Brimi, taktu það, eftir fyrir afstæði. Gunnar, stel hægt inn í. Óskar! Gunnar, Óskar! Brimi, fara inn í! Gunnar! Birgir! Sæður!
haldi inn í þessu. Svona, gott. Flott. Gunnar, hlaustu. Allt í lagi. Getur líka stein. Tilbúnir. Gunnar, tilbúin að hlaupa. Svona, já, ok. Reynum að vera fljótari að senda bótt. Bara 2-3 snurðingar, sjá, hlaupi líka tilbaka. Spila, Steinar! Flott spil! Steinar, hérna! Nói, spila! Spila. Andri! Birgir í veður! Birgir í veður! Birgir! Inn í Birgir! Gunnar, komdu! Jótið í boltan. Koma! Flott Steinar! Högstu Steinar! Steinar! Fljótari að senda! Svona já! Koma, áfram Brimi! Tilbúnir! Skjótið þið! Nói, leið! Keira! Spila! Nói, rosalega flott hjá þér, sjáðu. Svo hefur getað sett tilbaka á Steinar og hann getur tekið skotið strax. Allt í lagi. Koma! Strákar! Andri býstur! Svona já! Til andra!
Geggjaður. Takk leikir, geggjaður. Geggjaður leikur. Þú voru spila þjálfari.
stelpur. Hér. Bakka. Taka bruna.
Bláir augan. Guli bakka frá. Bláir augan, guli bakka frá. Og sjónvarpinu. Geggjaður. Hver ætlar að byrja? Skærblastir. Skærblastir. Þarna? Nú byrjar þú. Það er bara að vinna. 16. Stjarnan, þið verður að koma bak við. Þú verður að koma að það við. Stjarnan bakka frá. Bakka frá. Nei, bakka frá.
Stefan, komdu, vinstri kant. Óli, fljótt úr þessu. Ég veit ekki hvað. Vinstri kantur. Halda það, fara inn í á markinu. Mjög góð, allir lag, ekki mör. Still upp. Baltasar, aftar, fljóttur í stöðu. Baltasar í stöðu. Baltasar minn, þetta er vinnið með veitunum. Voru að fylgjast með. Balti, ef þú ætti ekki að vera með, þá verður ég að taka á þetta. Himmi. Ok, Guðjón. Já, Himmi, býtt þú hérna cirka. Baltasar, aftar þig. Hlaupa. Áfram, flott þetta! Gott að þig. Valur án! Ég er fram! Já, hvað er þetta? Ég er þetta minni fram. Egon, hljóta! Hvað er þetta? Stígur! Horfa leiki, Baltasar. Hér, Elmar! Ok, bökkum, Guðjón, bakka. Valgi, já, bakka, flott. Dagur, pressa. Dagur, kom að pressa. Áfram! Það er Óli, það koma inn á manna. Valgi! Það er miðji. Bæði vörn og frammi. Valgi, gottu! Dirka standa þarna á réttu fönn. Óli, mann er aðeins ofar. Dagur, pressa! Það er þú sem senda á mig. Hendur hún fram!
Jakob aftar. Stefán framar. Okej, trimma Folki, backa! Oliver, lämna tillbaka! Här är Oliver! Han är först, jag vet inte vad det är. Róa sig, strákar, Jakob, er ekki leiðin. Komum svo Valur, áfram! Stoppa þetta! Læslega. Áfinnur, Sýndór, vel gert. Bakka niður, Jakob, áfram bara. Jakob, áfram bara, strákar, áfram. Áfram! Lítið eftir, vitum á, Jakob, aftar, byrja aftar, Jakob, aðeins aftar. Olli, plöttum neðar. Núna Jakob, Áfram! Flott þetta! Áfram Valur! Flott þetta! Olli, hlaupa! Flott, stoppa þetta! ok, Óli, sýndu þig, góðan. Óli, knappa þig, Óli, knappa þig. Neðar. Davíð, bara að koma. Jakob, Jakob, pressaðu. Jakob, tilbaka. Bjóttir að bakka, Olli, hlaupa tilbaka. Davíð, þú mátt vera að þóða. Hér, bolti. Sorry. Verjast, Baltasar, verjast. Kom á línuna. Tilbúinir. Ekki nær. Úlfur, geggjum sending, vel gert. Folki, býttu hérna.
Sérðu, ég er búinn að ákveða þetta. Þú ert hérna í vörninni. Það er þú hérna á miðjunni. Þú ert því hérna frammi, svona. Ég til í það. Nædís. Er þetta það sem tekur út? Hvenær fá það? Ekki vesti? Já. Það er hann á keilunni. Hvað lið er þetta? Er það sem við tökum út? Já. Fjölni byrjar. Já, byrjið stelpur. Farðu nær markinu stelpur og verðið harðar. Já, ég hef gert fastar. Já, skjóttu svo. Já, frábært skot. Í stöður. Katla mannstu, þú ert í vörn. Þú mátt spila inn, Hafdís, þú mátt spila inn! Já, Katla átti þetta! Labba! Verja! Æsir! Sara á móti. Góða sendingu, flott. Áfram. Á móti. Út í breytt, Hafdís, farðu út í breytt hinum megin. Þetta er niður. Hafdís, nei Erika, þú mátt ekki halda boltanum fasta. Hafdís, og senda svo. Hafdís. Stúsi, farið nærmur bara. Svona. Hafdís, fylgjast með. Bakka, Katla, bakka upp. Ákveðnar! Flott, Flódís! Já.
meira. Já, Katla á 8. Já. Hafdís, ekki hætta. Sterk. Glódís, Snædís, fara framar. Horfðu. Sangvít, horfa. Sjá bak við ykkur. Sara, sjá bak við ykkur. Sendingu. Sendingu. Já. Já, sterkar. Áfram. Þetta fljótt, já. Góða sendingu sem á tætti líka. Ekki hlaupa frá boltanum. Snædís, stoppaðu bolta bara næst og snúðu. Bakka, Ægir. Hafdís, skjóttu bara. Hafdís, skjóttu fast. Hafdís, þú getur þetta. Beint í nefni. Hundraðu. Vel gert, Hafdís. Fjölnir á miðju, hingað boltan. Fjölnir á miðju. Það er miðja, Og bakka. hingað með boltan. Í stöðu, sterkur í stöðu. Já, Miðjan hérna. Tilbúin. Snædís. Fljótt. Gert. Já, fljótt. Já, gott að sterkur. Enda. Fjölnir, framar. Hafdís, fylgjast með. Aftur miðja. Fjölnir á miðju. Bakkið meira, Ægir, bakka meira. Meira. Svona, já. Já, flott Hafdís. Sterk. Já, flott þetta. Ekki hægt, já. Bakkaðu, Snædís, bakka. Susi, býttu, Susi, framar. Það út á kanta. Ef hún byrjar að leka, þá ferðu mér. Hei, það er það ekki gera, Vörn, Ægir, vörn. Framar, Svanhvít. Framar. Æslega Hafdís, Þórir. Gott þar. Gera saman. Gott, alla leið. Gæs.
stoppa hana. Kalla, glæsileg. Ían. Já, vel gert. Vel gert. Hoppar. Vel, snúa. Byrja. Þær eiga. Svangvít, vertu hérna núna. Ef hún hleypur, þá ertu tilbúin með henni. Vertu bara hérna. Ef hún hleypur um boltan, þá ertu tilbúin. Er það með húsgöld? Já, þú skýrstu ennblegt svona. Herðu, ég setja hann inn á. Já. Takk fyrir. Farðu fram með Hafdísi. Tilbúinn. Hafdís. Nei, Erika, þú ert ekki að fara fram fyrir boltan. Svona. Spila. Hafdís, þú eru að senda boltan. Í miðja. Sendur þú Eriku eða Flótísi. Eða eitthvað bara fljót. Byrja. Okkar stelpur, vel spilað. Flott Villir, á bekku við. Það kallar hér sem veitinga. Býtum bara. Bíti tói! Bíti tói! Ég hæði! Tommi jakkin! Tommi jakkin! Tómas Óli jakkin. Nei, komdu með það. Ég hæði! Heyrðu, glæsilegt stelpur. Heyrðu. Tommi langar að Ekki. Jú. Jakkan á mig. Tommi. Ísmael, skiptur Ómar. Við höfum spilað þetta. Hörru. Það er býtu! Ég meina! Aha. Ég veit ekki. Það glemdi ég bara. Hörru. Miðjumar! Miðjumar, komdu. Hittu, komdu.
að lappa inn á það? Þjálfari, láta lappa inn á? Ok, strákar, lappi inn á. Lappa inn á, strákar! Viktor, framar. Viktor, fyrir saman í vörn. Áfram, hjálpa, myndókundu. Smelli aftan. Hætta. Akilur. Vinnumann, Selvar, sterkur. Hei, Viktor, krafta þig. Að koma Sævar, strengta. Bolti. Já, Lásu. Kemur. Núna sjálf. Sævar. Áfram Stjarna. Sævar, Viktor. Pressa. Pressa. Laura. Yes. Vel gert. Spila saman.
Danilo! Danilo. Ja, vinstri. You good job! Vinny, inside! Pass, pass, pass! Yes! Nice pass. Saman! Saman! Saivar, Saman, vidare, Alex! Roll over, Saivar! Roll over! Now Robert! Now Robert! Saman, Saman! Oh! All day long, boy! Well done! Boom! All day long! Boom! Maita, Maita! Robert, Robert! Sjá hann yfir. Gott, áfram. Já, já. Aha! Upp, Robert! Hóru grátt og til. Yfir. Já, og... Aha! Vel gert, strákar! Roll over, Saivar, roll over! Pressa, ekkert, góð pressa. Svona láta. Já. Rólu, rólu. Robert, inn. Já, vel gert áfram. Góð skot. Maitan, Maitan! Aftur. Aftur. Vel gert. Skal breykið. Já, og getur skotið. Vel gert, yfir. Gott, Danilo. Smá langt inn. Sjá hann, sjá hann!
Danilo, hægra megin! Þarna hægra megin! Viktor, Dagbjörn, þið tveir alveg einir. Rólir, taka boltan. Kom aftar. Aftar. Yes, núna Viktor. Dagbjörn, left. Yes. Frá Skoppi. Já og. Come on, Elvar! Yes, Stacey, come on, Sævar. Þú, Elvar! Þú! Vel gert, Sævar! Þetta menn, Ómar. Já, Elvar, svona! Fín pressa, Rikki, fyrstu völdin! Takk fyrir leikinn, strákar! Keflavík, takk fyrir leikinn! Strákar, Keflavík! Takk fyrir leikinn! Strákar, komið, Keflavík, koma!
Jó, stuð. Sævar. Þú verður að bakka.
Áfram, rífaðu. Kom Háká! Ekki Ómar. Kom Háká! Ói, komdu framar, komdu með. Aflóð! Bakka! Himmi, komdu på kanten, Vega. Ómar! Ok, Himmi, innspark. Sigum innspark. Ómar, Mikael býður á, Ómar fyrir með. Ómar, jákvæður. Hvetja kom hann áfram. Gunnar, farðu lengra. Já, Mikael, flott. Fannar, hjálpa honum. Fannar. Gækja, skjóttu strax. Skjóttu! Flott. Gunnar. Ég slíka senda okkur. Nei, Steinar. Slíka senda Gunnar. Flott, skott. Þetta hérna nær þriðalínunni. Ertu tilbúinn? Núna Steinar. Hei, Andri, fyrir aftan þig. Sjáu þið, þetta má ekki. Sendum, Þórkassi. Bolta niður bara. Himir. Mikael, nætt. Óvörd, Mikael. Mikael. Þeir eiga. Himir, eitt fyrir framann. Arri að stekka. Fyrir aftan Steinar! Allt í lagi! Mikael, eftir vörðinni með Himmi. Ómar, komdu fyrir framann. Himmi, í boltan. Flott Mikael. Fyrir, senda inn í. Aftur. Þú eru allir fast. Andri, sjáðu manni fyrir aftan, passa að fara ekki. Horfum boltan. Koma. Himmi, þú ekki vörðinni núna með Mikael. Hjálpa til. Fannar, þú skal hjálpa til í vörðinni. Himmi, á markinu. Fannar, Hey, góð vörð. Himmi, hann hinum með. Skottet! Andri, hvað er? Nei, Nói, þú varst inn á... Þú barast það. Líka, ekka, Himmi, Fannar. Hei, sjáðu, ekki hlaupa! Allt í lagi. Koma, áfram! Já, í bóttan, inni, áskil. Spila! Já, í bóttan, vel gert Fannar. Glói minn, glæsilegt hjá þér.
Steinar, þú dettur niður á meðan. Já, Nói. Áfram, Nói minn er þreyttur, koma! Áfram, byggja. Vel gert! Áfram, hei, Brími! Nói, tilbúinn, áfram. Flott Tími, þú býður aðeins núna. Tími Fannar, ekkert mál, áfram bara. Áfram! Þannig, þetta var flott skot hjá þér, bróði. Þetta bara áfram. Áfram, koma! Ómar. Mikael, í boltan. Brími! Fram! Sérðu andra, ok. Óskar, skjóttu. Fram í mig. Óskar. Hei. Ekki allir á sama stað, nú reyna að búa til plás. Skjóttu! Aftur! Brími, komdu framar. Áfram Gunnar. Steinar, komdu upp. Ómar Fannar tilbúinn. Og upp. Gunnar, hlaustu inn í. Andri, harðu þanga núna. Vel. Anna. Skjóttu. Flottan Fannar, ákveðinn. Flott Fannar. Hjálpa á mig. Já, kemur, ekki mál. Framar. Andri, sérðu andra. Flott spil. Ómar. Alltaf að hjálpa Fannari. Mikael, allt í kringum þig, alltaf þú getur ekki bekkað. Sjáðu maður fyrir aftan ykkur, Andri! Maður fyrir aftan, núna Óskar! Hlaustu! Hei, Gunnar sem er mannið fyrir aftan! Mikael, Fannar, Sjómaður! Takka fyrir leikinn! Takk fyrir leikinn! Takka fyrir leikinn! Það var geggjaður Takka leikur. fyrir leikinn Háka, flottur leikur. Það er ekki að halda þeim. Koma hingað við, koma að Háka fyrir leikinn. Fannar mig, kom þér.
Halló, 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 halló. Ole! Og byrja! Glæsileg!
Kári! Kári kemur!
Var þetta ekki bara gott? Mér langar að taka þetta sko. Komið. Nei, koma. Koma Dagur. Svo verður mín allt í lagi. Getur það, ég veit. Við sjáum það. Jólmann, bara hinum með. Sigur, hérna. Nei, Sóli, hérna. Jæja, áfram, koma, síðasti leikurinn. Koma, síðasti leikurinn. Jólmann, nær. Núna, hlaupa á móti! Yes! Aftur! Gott! Gott, Mikael! Kom Jólmann! Herru, Benedikt, komdu nú aðeins framar. Manstu, þegar við erum með boltan þarna, þá verður það að vera eins nálægt boltanum og hægtir komast í boltan. Svona, og skjóta svo, skjóttu! Svona!
Ómar, sjáðu þennan hérna. Dagur. Mikael, svona. Arnór leikur inn í. Þetta er bara alvöru dagur. Er þetta... Olmar! Mikael, hjálpaðu! Mikael, leið og sleppir boltanum, þá hleypur þú af stað. Hann ekki með boltan. Arnór, hleyp af stað. Skjóta! Nei. Finnur! Aftur Gundur! Komdu þig áfram. Sigur! Svona blóð, takk við! Læg og niður! Núna Hlynur! Það er Gundur sem heldur með þrótti! Hlynur! Arnór, farðu að markinu. Taka móttöku bara. Bjarki, niður. Bjarki með líka. Bjarki, getur þú fengið það? Bjarki.
vel gert. Gott Sóli, aftur. Bjarki, aftur. Frábært Bjarki. Aftur. Ánægði aftur. Dagur!
Út af! Ornian, raskar! Björn, klára! Kemur strákar, kemur!
Koma ner, ställa med. Kom backa dit. Kom med. Brek, kom du. Aron, stress ut. Kjartan! Flott Nói! Hei! Nói! Number 3. Kom
Það var ekkert smá flott hlaup. Sitja. Hei! Einar, farðu inn í, Brimi! Farðu inn í, Brimi! Farðu inn í! Óskar, inn í!
Gott, allt sýrt. Bra, Sara saman. Á Steinar! Það er komið! Þetta er góð! Vel gert! Á Steinar! Ásgeir, þetta er maður! Yes! Ránum! Eigum! Við! Tómas, David! Steinar, þú gott að nota þetta! Steinar, þetta er maður hérna! David, beint tilbaka! Þú er góður hana, Kristján, þú er góður hana. Þú er flottur hana. Þú ert á góðum stað, þannig að þú kemur frá hvað sem þú kemur. Ísdóttir!
Elmar, kom du! Elmar, kom du! Tómas! Bíða aðeins fyrir neðan! Kera,
Sí, va. Elmar, passa Elmar. Yes. Klara, pressa! Ja, bring. Ismael!